Oke kawan-kawan, di video kali ini saya menemukan 10 mainan di atas ban mobil warna hijau. Saya akan menyebutkan satu persatu. Nih, yang ke satu saya menemukan mobil balap. Yang kedua saya menemukan bulldozer. Yang ketiga saya menemukan truk pengait. Yang keempat saya menemukan motor balap. Yang kelima saya menemukan kuda. Yang keenam saya menemukan motor cross. Yang ketujuh saya menemukan mobil sport. Yang kedelapan saya menemukan truk kontainer. Yang kesembilan saya menemukan mobil pemadam kebakaran. Yang terakhir yang ke-10 saya menemukan truk tangki.